na sinodangan ni tema didok disi marsahala mardalan saurdot hasea naniula. Dienetsian Lukas 2 ayat 4 sahat rodi ayat 5. Dohot subtema pesta hatutubu ni Tuhan Yesus pahisaton rohani sude ama HKBP Cimanggis asagabe ama namar sahala naboi mardalan saurdot laho mangulahon lomo ni rohani debata di tonga-tonga ni rumah tangga punguan huria dohot masyarakat Atong alana yang bongot nama barisan prosesi padita panitia dohot parhalado kota kami mahita saluhna rim mahita jongjong. Budul mahita saluhuna. Salam. Horas marihita saluna. Ala nang mulat tanama imacara peran natal seksiama alani adosta mulai asa martang yang nahom mahita di bagasar hatta martang yang mahita. Amin. Terpuji Tuhan tamarin de mahita sebut kode nomor 40 ayat 1 2. Marhite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goar itu diperbadia na tumapalangi dohot tanoon. Amen. Nunga tubuh dihita sada poso-poso, dilehot dihita sada anak, papetu barana dusukot harajaon,
Jala bahron na guarna si partai halongangan, ulu balang ni debata ama, saleleng na Raja Hadameon. Eden hamu masada eden ay baru di Jehovah, eden hamu ma Jehovah ali sandok tanoon, pajojor hamu ma di tonga-tonga ni akkana tumanadda ho hamu liaw ni, di tonga-tonga ni saru bangso halongangan, akkana binahen nai. Marsoba mahamu tu Jehovah marpahian hadohonan, akahitir ma hamu maradepon ibana ale isini sandok tanon, haleluya martangiang mahita. Ale debata amanami na di bono gijang, puji-pujian hasangapon dot hamulation husobon hami tuho, marningo silil hamina balagay tu hami, jolmana di pardangulanon, ima anakmu Yesus Kristus na sinurumisyan banwa gijang ala ni hami, gabi na dangol lo ibana jalan na pogos, pola tubuh ibana di bara ni Betlehem, asama mora hami, sarajay jala tugu-tugu hami marhite-hite todim, asalam hugida hami, godang ni holong ni roham na pinapatar ni anak mi. Amen. Hudul mahita. Tapuji Tuhatta maredde mahita. Hatani debata nagabe turpuk epistel hita di boningon ima dibuasan Kolose bidu tolu ayat 10:1-10 pitu. Gugun mahatani Kristus maringana di tonga-tonga muna, mardongan sadok hapis taram mahamu masih ajaran jala masih paingotan, marhite akka edde pesalmen, edde puji-pujian dohot edde partodion, enden hamu ma debata di bagasar rohamuna marroha hamulateon. Ima sahana mertua ma akkana tu mangiun hatani debata jalana pesa. Amen. Tapuji Tuhatta maredde hita. Su
doi tajol lao. Marhite hatana di topa debata do langit, jala hatana do madok majadi, gabe majadi ma. Di topa do laut, tano do nasa isina, asa sude nian gabe puji-pujian di ibana, sian hatana do majadi saluhutna. Sada Musa sada ayat sada dohot ayat 2. Dimulani mulana ditompa debata langit dohot tanon. Dungi tarulang matanoi gabe halongonan jala holom di atas lungi. Dungi. Sada Musa sada ayat 3:4. Dungi makuling madebata nina, jadi mahuna tiur, jadi tiur matutu. Nunga dengan natiur di ida debata, jadi di ben debata ma persirangan nina tiur, siana olom. Sada Musa sada ayat 5. Dungi di goari debatama natiuri arian. Goar nina holomi borngin. Dungi bot ma ari torang ma ari muse ima ari parjulo. Sada Musa sada ayat 26. Dungi makuling musema di bata. Tolema ita toppa majolma tumilulu patta. Tudus tu pangalahotta. Asa dirajai deke akkana di laut. Dohot pidong akkana matonga-tonga langit. Dohot akkadolbia. Dohot disadok tanoon nang sude guluk-guluk. Akkana majil di atas tanoon. Sada Musa sada ayat 27. Jadi di topa debata majolmai tumiru rupana diturut debata laho manoppa iwana bawa dohot boru-boru nasida di topa. Sada Musa 2 ayat sada 1. Asa sunma langit dohot tanoon rodi isina sasudena. Jadi dungsun di bahan debatama jajadianna di ari papituhon maradian ma ibana di ari papituhoni sian nasa ulona nasa binahen nai dung di pasu-pasu debatama ari papituhoni jala di parbadiai. Nehemia sia ayat onom, sasadahodo debata ale Jehovah, nunga ditopaho langit ni langitan, abdoho sandok pangananna, Psalmen 104 ayat 4 1 ayat 5. Ibana memilih akka alogo suru-suruanna api namar jimbur-jimbur bahen parhalodona nunga di paujok ibana tanoon tu akka ojahanai asa unang lao-lao saleleng-lelengna. Yesaya 40 ayat 26. Manai lima matamu na dopak gijang jala idahamu tung ise mana mano pakai, tung ise ma paruar parangan nasida marbilangan. Ibana tahe majulu unai di guar nabi. Marguru tu hinagodang nigogona, jala ibana do na sun hinagogo. Dakta gamon lilis nang gosada. Amen.
Tabigima trio sian punguan ama Jericho yang berjudul Sodang Ngililin. Pesta halua una sundengano sangat sangat pemah dia mana di surgoi dame dame omah manodangi haholomoni Ipalu wahita coba siang marado dosai Osia surgoi dohot tolong nasumurungi sai maringan di rohanami bariama pesta halua ono sangat pemah dia mana di surgoi dame dame omah nungaro besi palua manodangi haholomoni Ipalu wahita coba siang marado
dosai Sangama Hasangapoma Dia mana di surgoi Dame Hadame Oma Dolma Haromoani Nungaro Besi Palua Manodangi Haholomani Di Palua Kita Cuma Siamara Dosai Di Palua Kita Cuma Siamara Dosai Marede Mahita. Tung masai denggan jala ulido nasana tinopani debata. Alai sudei gabesega alani ela ni sibolis nama bahen jolmai gabe madabu tu dosa. Pada Musa 2 ayat 15 sampai 17. Sarma barita tu Raja Firaun jadi di lima si Musa naik buanonna. Alai lituma si Musa sia jolo ni Raja Firaun. Maulon ma ibana di tanah Midian. Kudu libana di lambung ni sada sumur. Alai pitu do boru ni malim di Median akanaro manaui. Asa digoi persuburan lau bosuron biru-biru ni amai nasida. Alai Roma akka permahan mangojar-ojar nasida. Jadi masih Musa mengurupi nasida jala di pasobur biru-biru nasidai. Pada Musa 3 ayat 6. Dungi ninna Musa audo debatani opum. Debatani si Abraham, debatani si Ishak doh debatani si Yakub. Jadi dihukupi si Musa ma bohina. Ai ma biar do ibana ma mereng debata. Sada Musa 3 ayat 27 sahat 24. Jadi di pabali debata Jehovah ibana siap perla Eden asa diular tanah perbuatan nai. Jadi dilelema si Adami jala dipaimahon
akka karubin tukam habisaran di porla edeni marpodang si dua baba marjibur-jibur asa dijaga dalam tuhau hangoluani. Roma 5 ayat 12. Di bahini songon napongot dosai tu portibion marhite sian sada halak jala marhite-hite dosai roha matean. Songoni sahat hamateani tu salu jolma ala sudena sida merdosa. Roma 3 ayat 10 saat 10 sada. Khobar tunar tarsulati dangadong natigor nanggo sada. Dangadong nama roha na uso-uso di debata. Rom 3 ayat 12 saat tu ayat 10 lalu. Salu da nasida nunga manibil. Tu sangedo nasida merwa mago. Dangadong si benda dinggan nanggo sada. Tanawan nangangangdo aru-aru nasida. Napa oto-oto do dila nasida. Bisa niulok dari do ditoro ni bibir nasida. Gok bura-bura do hatapo dulu pabakan nasida. Hirtap do pak nasida badur somudar. Hamagoan do habersuor do di dalam nasida. Ia dalam hadabeoni dang diboto. Dang marhabiaran di debata roha nasida. Sada Korintus 15 ayat 20 sada, Rodi 22. Ai songon marhitesian sada jolma songgop hamatean, songonido marhitesian sada jolma haheon ni akanaung mate. Ai songon na di bagasan Adam saluhut mate, songoni di bagasan Kristus sudah dipangolu. Yakobus 4 ayat 10 itu. Atong nauboto mabahin adenggan gabedang diulahon namardo sama ibana disi. Sada Johannes sada ayat 8. Molo tadok nasuarong dosata tapa oto-oto do dirita jala dang di bagasan hita hasitongani. Sada Johannes 3 ayat 4. Pangalosi do ganup namor dosa ay pangalosion do dosai. Amin. Tabigima kor gabungan ama.
Dang lomo rohani debata marnida hamamate ni aka berdosa. Ubalga do tutu holong nasian rimasna. Dibaheni pauba maroham dohot sude aka pabahenan munasotama di debata asa mangoluho. Yeremia 24 ayat 7. Jala lehonoku tunasida rohana tumanda au. Namar hatu Tuhon au tu Jehovah. Ikon gabe bangsoku nasida. Jala au gabe debata nasida. Ai mulak do nasida sogotu au sia nasa rohana sida. Yehezkel 10 ayat 21. Aletung surah ditundalhon rohani perjahati do saluhut dosana. Akan nani ulana sailau. Jala diraduti saluhut akka patiki. Jala diulahon uhum dohot hati goran. Tongondo ikon mangulu ibana dang jadi mate. Psalmen 25 ayat 5. Sai togu-togu ma'au tu bagasan hasit tonganmu. Jala ajari ahu. Ai hodo de batani hatuokku. Hodo nahu haposi si ganopari. Psalmen 86 ayat 11. Saya ajarhon ma tuau ale Jehovah dalanmu. Asa marpangalaho au di bagasan hastunganmi. Say pasada ma rohakku makabiari guarmu. Poda 10 sada ayat sia marhite-ite pangani pangan sima godongana di baen alai marhite-ite parbino tuani halak patigor malua nasida. Poda 15 ayat sia marbias-bias doroha ni Jehovah mida pelian ni halak aka perjahat alai yang tangiang ni halak partigor lomo ni rohana doi. Yakobus sada ayat 26. Molo adong nama dok di bagasar rohana nadaula ibana hape dang dirate dilana diasido tahe rohana nama ngopo maimana hadaulatan nai. Salmen 70 sia ayat sia. Sai urupi mahami ale debata ni hatuaon nami. Ala ni hamuleaon ni guarmu. Jala palua mahami, jala hukupi dosa nami, ala ni goarmu. Yakobus 3 ayat sia 110. Ido ula-ulata mamuji tuani amata laos ido tapake mapurahon jolma natinopa marguru turupani debata. Sian sada pamangan do ruar pamujion do pamurayon ali akarong aku dang tamama sasongoni. 2 Petrus 3 ayat sia. Dang dipagale Tuhan i baga-bagai syona ni dok rohani na deba alai labas do rohana midahamu ai dipangido rohana naing unang manian mago agia ise naing matahe saluhutna sahat Tuhamu baon ni roha. Amen. Tabegema vokal grup sian ina na berjudul Rodowau Marsoba Tujolom. Ona bagak salah satu kan.
kasih doa tolongi alani puji ho ale Tuhan yang lehononmu naso tartuhuk au yang leononmu naso tarboanau idohata ale Tuhan atong saipo marohako dan nama biar beau mandalani dan nama biar beau lau mamolus ai moloho ale Tuhan dong aku mandalani ai moloho ale Tuhan dong aku mandalani. Lehononmu naso tartuhuk au dang lehononmu naso tarboanau idohata ale Tuhan atong saipo marohako dang nama biar beau mandalani dang nama biar beau lau mamolus ai moloho ale Tuhan dong aku mandalani ai moloho ale Tuhan dong aku mandalani. Marede Mahita. Sombara Asia
songon tibo ni langit sian tanoon, songonima tibo ni sakap ni debata, nagok dame dohot las ni roha. Argado jolmai di ibana, gabe di jajihom ma haroro ni Mesias asa malua sude jolmai. Yesaya 60 ayat 1-2. Ehe maho, marsinondang maho, ay naroma panondangmu, jalaha mulyaon ni Jehovah besar di atasmu. Ay idama haholomon domanukupi tanoon, jalaha golapon aka bangso, alana binsar ni ma Jehovah di atasmu, jala marsinondang hamulyaon ma di atasmu. Yesaya 10 sada ayat 1-2. Dungi luar masada tunas sian tuko ni si Isai, jalamar perbuai masada tubis na tubus sian uratna. Jadi songkok matu ibana tondi ni Jehovah, tondi habisuhon dohot habistaran, tondi ni panuturion dohot hagugoon, tondi ni parbinutoan dohot biar maradopon Jehovah. Zakaria siah ayat siah rodi 10. Maria Arya situ maho ale boru Sion, marolop-olop maho ale boru Jerusalem. Idama naroma rajam tumopotho, partigor ibana jala si parmonang, naserep dorohana jala marsihundul di halode, dohot di anak ni halode ina-ina. Jala ahu maniapon akahureta sian Efraim dohot akahoda sian Jerusalem. Siap dohot sior Tuhan musuon. Dungi bari tahunon nama hadameon tu aka bangso parbegu. Jala masuk tu gom-gomana sian laut tu laut. Jala sian batang aek Euprat satro di aka ujung ni tanoon. Mika 5 ayat 1-2. Alay yang goho alay Bethlehem Efrata met udohon yan anggotung pola jujuron tuaka huta nama ribu-ribu di Juda, hapesian hodo haroro nin nagabe pangonggomi di Israel, jala harorona sian na nahinan, sian akka ari narobi saleleng-leleng na. Di beni pashaton nama nasida saat ro ditiki pangitubuhon ninna mangitubuhon, jala mulak pasi-pasi diaka hanggina tuaka anak ni Israel. Yesaya sia ayat 5 dohot onom. Ainung nga tubuh dihitas sada poso-poso, dilehot tu hitas sada anak, pape tu abarana do sugut harajaon. Jala bahenon na guarna si partahi halongangan, si ulu balang ni debata, ama saleleng ni lelengna, raja ni hadameon. Bain hagaganda ni harajaon dot hadameon naso marujung di habangsa ni si Daud dohot di harajaon nai. Pahothon dohot patoguhon marhite-hite patik dohot hati goran. Olat nion rodi saleleng lelengna, hamuruhon ni Jehovah sebab patopahon songoni. Dibaheni apalah Tuhan isa diri ma mangalehon secara tadda dihamu. Idama gabe-gabian masada na berbaju, jala tumubuhon sada anak, jala bahenon nama guarna Immanuel. Yeremia 33 14-15. Idama odo arisog au ma pasitokon disi hata na dengani naunggu perbagaga taringo Israel doho taringo tu pinop hari doho ditiki au ma patubuhon si Daud sada tubur hati goran ibana ma pajongjokon uhum dohot hati goran di tanaon. Maliaki tolu ayat sada. Idama suruaku asa ribadiri dalam dijulokku. Dungi
topu maro tumopot jorona, Tuhan nani lulua muna, dohot suruan ni perpadanan, nahinang lutono muna, idama naroma ibana, ninna Jehovah seba. Yesaya 42 ayat 10. Jala tugokku mahalak nama pitung di dalam naso binoto nasidai. Pada lanokku nasida diak kadalan balobung naso tinada nasidai. Bahenokku mahalomomon di jolo nasida gabe hati uron. Jala dalan akka namar legot gabe hahornobon ima akka si bahenokku jaladang tadi konokku nasida. Psalme 24 siap pitu 110. Batu gijang matuhang muna hamu ale akka harbangan. Batu gijang mahamu ale akka pitu sian narobi asa bongot raja ni hamuliaon. Ise ulaning raja ni hamuliaoni ima Jehovah nagogo jala ulu balang. Jehovah ulu balang ni hamusuon. Batu gijang matuhang muna hamu ale akka harbangan. Jala batu gijang mahamu ale akka pitu sian narobi asa bongot raja ni hamuliaoni. Ise ulaning ibana raja ni hamuliaoni ima Jehovah Sebaot ibana do raja ni hamuliaoni. Tea. Amen. Tabigima vokal solo Nabi Nuaton ni Ama Shalom. Tidak dapat bagiku berkata tentang kebaikan-Mu Tuhan. Tidak terhitung yang Kau beri, Bapa, sungguh ku berterima kasih. Tidak terhitung yang Kau beri, Bapa, sungguh ku berterima kasih. Bawalah semua persoalanmu kepada Tuhan dalam doamu. Tetaplah bersyukur sebab hanya Tuhan yang sanggup merubah semua beban hidupmu dan persoalanmu. Terima kasih Tuhan atas cinta-Mu yang tak bersyarat bagiku. Oleh darah-Mu aku tak dapat hidup di luar kasih-Mu. Tuhan, tetaplah
bersamaku selamanya. Engkau berkenan, sebab hanya Engkau aku tak berarti. Bawalah semua persoalanmu kepada Tuhan dalam doamu. Tetaplah bersyukur sebab hanya Tuhan yang sanggup merubah semua beban hidupmu dan persoalanmu. Terima kasih Tuhan atas cintamu yang tak bersyarat bagiku. Oleh darahmu aku tak dapat hidup di luar kasih-Mu. Tuhan tetaplah bersamaku selamanya. Engkau berkenan, sebab tanpa Engkau aku tak berarti. Sebab tanpa Engkau aku tak berarti. Mare demahita. Dimulanai nunga adong hatai, jala saor tu debata do hatai, jala debata do hatai. Saluhut nai marhite sian hatai do ubahen nama jadi. Jala dang adong nanggosada sian naung jadi i naso marhite siani. Ibana do bona do ujungna, di bagasan ibana di pasiring do akka hagaleon, di bolokon akka parsorion, jala di pahotma akka pakirimon. Pinuji ma goarna. Sada Yohanes 3 ayat 1:1-17. Siadondo tatanda haholongan ni roha. Sianibana namangalehon hosana humokopita. Hitape tamado talehon hosata humokop dongata. Molo adong paradongan di tanoon di ida hahurangan donganna. Gawe dihinsu ate-atena maradopon halaki tungsongon dia ma mian holong ni ruha ni debata di bagasan ibana.
Lukas 2 ayat 1 tolu. Dungi Roma ujui paretasian Kaisar Agustus. Ikon suratan nasa jolma digonggomanna. Pamilangon parjolo bayi uju digonggomi si Kirenius tano Syria. Jadi borat masa sude asa disurati ganub tubona nipinasana. Lukas 2 ayat 4 1 ayat 5. Borhat manang si Joseph nasian Galilea sian Nazaret nakok tu luat Judea tuhutani si Daud namar guar Betlehem ala sian poparan jala marga ni si Daud ibana pasuraton dirina rap dohot si Maria oran nai naung gabe-gabean. Lukas 2 ayat orang 1 itu. Jadi dinadisi nasida kok ma ari ni hanguluan. Ditubuhon ma anak buah bajuna di borhosma di pihak kematu bagasan panggagatan. Alas warong inganan nasing di permianan nasida. Lukas 2 ayat 8 sahatu sia. Jadi adong mamarbor ngin diladang di sini akka parmahan mangengani pinahan nasida. Jadi daboton nasida suruh-suruan manasida jalamar sinodang ma sangap ni Tuhani humalyang nasida gawe mabiar situtuma. Lukas 2 ayat 10 sada. Alai di dok suruh-suruh rima tu nasida unang mabirhamu ai barita halal seni roha godang dohuwat tuhamuna persaulian ni sadok bangsoi ai nang tuburu di hamu sabor nginon di hutan si Daud si paluai ima Kristus Tuhani. Lukas 2 ayat 10 tolu saat 14. Jala topuma adong dongan ni susurwani torop aka parangan parbuah gijang dipuji nasida do debata mandok hasangapon ma debata di gijang dame ma di tanoon di aka jolma hamolaoni. Lukas 2 ayat 10 itu 1 lalu asa dung di ida diberitahon nasida ma buah-buah naong dihatahon tu nasida taringot tudak danaki jadi sude nau begesa longang bedo siala na hinahatahon ni aka parmahani tu nasida. Lukas 2 ayat 25. Jala adong masada halat di Jerusalem namar goar si Simeon halat nabonar jala daulat mai-mai ma di pangapul tu Israel nan inganan ni to di perbadia do ibana. Kolose 1 ayat 13 sampai 16. Ainunga diroro hita siareng gom-goman haholomani jala di pausat hita tu bagasan harajaon ni anak haholongan ni rohana di bagasan ibana do adong dihita haluwao ni ima hasesaan ni akka dosa ibana do suman ni debata naso taridai na parjolo tubuh ni sian nasa natinoppa ay marhite sian ibana do top ditoppa sa luhuna na di banua ginjang dohot na di tanoon na tarida dohot naso taridai akka habangsa akka harajaon akka gomgoman akka parhuasaon sa luhut nai do ditoppa marhite-hite ibana jala marhapatean tu ibana. Nuaeng saat mahita tuacara na pagalak lilin hupang idohami ma asa rotu jolo si pagalak lilin parjolo amanami parjamita amang uluan amang pendeta Adolf Tasman na baban sarjana teologi napaduahon amang ketua panitia Natal amang SM Sigalingging napatuluhon Dewan Koinodia amang situa Te Gultom napaopaton ketua seksi ama amang JP Raja Guguk napalimahon
sahalak mewakili ama huria amang RP napitupulu. Napa onopon sahalak mewakili ama Jericho amang Simanukalit. Napa pituhon sahalak mewakili ama Shalom amang J Sidauruk. Mangitihom mahita buku de nomor 54. Do
pahita saluhutna. Musikmu dia. Oh langsung. Somatin dulu musik. Oh tuh langsung. Oh iya. Pikir pakai rumah. Dang di halomoho debata aka parbolatan sian tonga-tonga ni parsauran ni jolma. Alai hasada odo di bagasan holong. Mian jala mangulu di bagasan ibana nago holongi ima napinai maimana. Sada Korintus 10 ayat sada. Tung suruh huhataon akka parhatani jolma nang suruhan pe anggosor parholong ni roha au naung songon hang saudohau na makguling-guling jala songon ogung na marul ulol. Sada Korintus 10 ayat 2. Jala tungsura panurirangon diahu gabe huboto hasimoon sasudena rodi sadok parbinotoan. Jala tungsura parhaporsiaon situtuahu pola tarpausa tahu dolok doson nasuada maahu anggo sopar holong ni roha ahu. Sada Korintus 10 ayat 3. Jala tungsura hubasa-basahot saluhut hartaku jala hupasahat dagiku asa ditutung tung naso margunai diau anggo sopar holong ni roha au. Efesus 4 ayat 2 sahat tu ayat 3. Martoruk niroha situtu marlabok jalan marlabas niroha masih haheaan di bagasan rohana holong. Haring gasok kamu mangaradoti hasadaan ni todi pinadomuni dame. Efesus 4 ayat 32. Alai gabenda basar mahamu sama hamu akka parsiroha. Maski sesat dosa mahamu, songon panesan di debata di dosa muna di bagasan Kristus. Filipi 2 ayat 2. Gohi hamuma halalas ni rohakon sadama parohnamu sadama halongamuna saroha sapikiran mahamu. Kolose 3 ayat 12. Ope hamu aka na pinili ni debata aka nabadia jala hinaholongan sulukok kamu para sirohaus situtu habasaron haserepon labok dohot labas niroha. 2 Timotius ayat 10. Ihuton ma akka poda nitikos tiruanmu songon naung di begem sianau di bagasan harposeon dot holong niroha na di Kristus Yesusi. Yohanes 15 ayat 16 27. Dada hamu mamili tahu aku do mamili tahamu jala hupadiri hamu asalau hamu mat parbue jala asamian parbue nai asalehon hatu hamu nasa si pangidon muna sian amai marhite-hite guaru on mahupatiko tuhamu masih haholongan mahamu. Sada Yohanes 4 ayat 10 sada.
Dungi nina Jesus ma mangalusi bana. Out di botoho basa-basa di bata. Jala out di tadaho do ho na mangido aik inumun sian ho. Ra oloho mangido tui bana. Dungi lehonon ma tuho aik na mangolu. Jadi didok boru-borui ma tui bana. Tuan, tahu-tahu garis soada diho. Tole bagas do sumuron. Tung sian dia ma tuho aik na mangolu. Amen. Tapi kema pokal solo sian punguan ama huria. Tarsongo nursana tarpujung tahe tiada rana tung harsa malungun jala sai masih holdoi tuaik nang guluani tudos tusi mau Tuhan maka lungu ton holong mi ainu ngalo jasi tutu awal apa dosa oki tuki situ tu doro aku nuai merningot pangala hoki jujut donian hutangi hon hatan siana kana posomi alai daku ulahoni poda nati nonahon mi akana roa dotahe nahula honna saila rodo anua marsinggang dia dopani manopo tidosa mangido asini roha Jakon mau Tuhan orang mari mas niroham palua maaf paloas maaf poko togu maaf wale Tuhan ajarian di ngoluki asa urang sai taragogo tau di Asa malua asian haholo
Kisi tutu doro aku nuai merningot pangala hoki Jojot donian hutangi hon hatam siana kana posomi alai daku ulahoni poda nati nonahoni akanaro adotahe nahu ulah honna saila nuai marsinggang di hadapan mi manopo ti dosa mangido asini roha Jakon mau Tuhan orang mari mas ni roha palua maaf pasonang maaura poko togu maaware Tuhan siana sabar dosa oki asa urang saitara gogo tau dinalaki urasia ware Tuhan siana sahara dosa oki asa malua au siang haholomoni Romaho ode bata boan maa tu jalani asiroha dia wanak naliluo tung Romaho ode bata boan maa tu jalani asiroha dia wanak naliluo Ya. Marade mahita siap bukede nomor 605 sada ada opat. Marende masude, marende masude, marende masude. Ibana lo rajatai, para sirohai, natigori, naborari, parholong rohai, parholong rohai. Parholong rohai Asini roha madihamu dohot dame nasihat Tuhan debata amatai dohot sian anakna Tuhan Yesus Kristus. Amin. Horas madihita saluhutna. Hatani debata barita nauli nagabe jamita di pesta Natal kategorial ama ni huriata HKBP Cimanggis Bornginon ima natar surat di Evangelium Lukas bidu 2 ayat 4 1 ayat 5 nah diodolhot tusada tema perayaan Natal marsahala mardalan saurdut hasea naniula alani tatangi homma hatani tuhatta huzaha madihita
natar surat di Lukas bidu 2 ayat 4 dohot ayat 5 songonon. Borhat manang si Joseph na sian Galilea, sian Nasaret nakkok tuluat Judea, tu hutan ni si Daud namargoar Bethlehem. Ala sian poparan jala margani si Daud ibana, pasurat to dirina rap dohot si Maria oroan nai naung gabe-gabean. Ido sahatna. Kadamang dok dainang tong do di bagasa Bornginon pasahatot ta apresiasi tu pelaksanaan ni pesta Natal ni kategorial manang seksi ama di Bornginon. Tepuk tangan majohita tu nasida. Jujur mak, dak sudah huria na di debos kapom mabay narong Natal amana. Mungkin alani kesibukan, mungkin alani lain hal alai sada sian huriai hita HKBP Cimanggis. Boy do peta sagi partikian lumobi ma akka amanami na di bagasa perkarejoan boy papulikot tikilaho marnatal di Bornginon jala widahami do adong aura na luar biasa Bornginon marhite parpakyatai luar biasa ala tampil di bagasan hatongamon adong do kaiton natu sahalaon amana marsahala ado lapatan ni marsahala ima memiliki karisma, memiliki wibawa. Alaisia dia doro wibawai do karismai. Molo halak batak madokon adong sahala, ternyata itu adalah roh. Ada spirit. Sahalai rosian spirit, sesuatu yang tidak terlihat dalam diri manusia. Itu benedokon molo inner beauty, cantik dari dalam, maka outer beauty-nya juga terlihat. Molo dengan sesuatu kekuatan spirit di bagasan diri ni zolma, dengan do aurana nang tuluar. Berbeda do molo hola di luar di pature-ture, outer beauty, habe di bagas daong adang denggani. Tung dipaksa-paksa pa bagak-bagak kuni dang boy. Ima sahala, ima karisma na adong di diri ni zolma. Jadi molo didokon ama na marsahala, ima na adong aura siap bagasan na mendorong gabe tarida di luar. Gabe boy ma ibana patupahon akkaulahon natagwari, boy mangulahon tanggung jawab na secara spiritual. Secara partodion. Diragam ni akka ulaon ima ama na marsahala boy diulau tanggung jawab na dada holan na secara fisik malu disuku nak kama ditanggung jawab hamu do keluarga iya alai dak kola sebatas memenuhi seluruh kebutuhan finansial hal na utama di si sebagai sahala ni ama ima ketika dia bisa menunjukkan tanggung jawabnya secara spiritual tuaka pangisi ni bagasna. Dia menjadi imam gabe malim di tengah-tengah ni keluarga. Itu dimunculkan dari inner beauty, sesuatu yang dari dalam dirinya yang tidak kelihatan itu membuat dia memiliki aura yang baik untuk mempertanggungjawabkan tugas sebagai imam di tengah keluarga. Jadi sahala ni sahala ama ima tarida siat tanggung jawab dohot peran na di tonga-tonga ni bagas songoni nang di tonga-tonga ni na humaliangna. Ima molo natagwara nakim marsahala kata marsahala. Alai di Bornginon ternyata nam marsahalai ada lagi di dalam perayaan Natal ini dia menjadi sebuah akronim singkatan. Arna king kepanjangan natahe Mardalan Saurdot Hasea Naniula Rak Zohita Mado Amanginang Mardalan Saurdot Hasea Naniula agak lain
Adong sada sesuatu nek kota dalami. Ada apa ini dengan molo mardala saurdot haseana niula. Molo ta aplikasi hodo sia Lukas 2 ayat 4 dot ayat 5. Tema perayat tadi boronginon. Alai memang lam ta telusuri lam ta selidiki tarida do disi memang bohado saurdot sehati sepikirnya Yusuf dan Maria berjalan sia Galilea sahat tu Betlehem. Bohado tanggung jawab ni si Joseph nagabe ama ibana tu orwan na si Maria nagabe gabean. Alani tata kasih majo sahalinayak kamanginang madzaha Lukas 2 ayat 4 dohot ayat 5. Rak majo hita madzaha. Pasurat to dirina rap dohot si Maria orang nai naung gabi-gabi. Di patuduhon si Joseph do tanggung jawab nama cai belga maradopon si Maria ati pedi mulane di hailahon ibana do jala disakapi na yang ditadikon. Alani pangojar ni todi parbadia marhite suru-suruan di paingok suru-suruan ni si Joseph asa unang ditadikon. Di patuduhon ibana doi cara nama radopon si Maria uju mardalan nasida sian Galilea nakok tuluak Judea sahat tu Betlehem. Tabereng majo kesungguhan ni si Joseph onak kamanginang. Jarak ni sia Judea sia Galilea tu Betlehem 110 kilometer. Molo sepeda motor balapa boy do mungkin dang pola sajom. Molo di jalan tol mungkin dang pola sajom. Alai nasida mardalapat dohot mabuana hatayak kamang. Halo de. Nah ini yang aneh juga. Halo de molo marikati paling kencang boy bana 24 km per jam. HP udang boy marikati ala si Maria sedang mengandung. Mardalam mahalido nanget di surat do di berita ni sejarai 41 kilometer do boy mardalan per jam 3 jam maka manginang jarak tempuhnya 4 sampai 7 hari. Mardala do si Joseph danggatian na sida au mazo marhalo de ho mardalan mardala do ibana itogu-togu halo de digijang masih Maria. Molo tadokon opak 1 kilometer berarti adong do masa beristirahat memang. Alai dang adong permianan. Gari di Betlehem pedang adong benganan. Masa ada refleksi na luar biasa kamanginang. Bohado pakokopon ni sahalak si Joseph na taguari ama di tonga-tonga ni godang tantangan na mungkin terjadi dia do pinasida di dalani. Termasuk na Parzolo medan yang sulit, bukit dan pegunungan. Termasuk juga cuaca yang ekstrim yang bisa saja silih berganti di tengah jalan. Boido borongin pangalihu jala arian pamohopu. Resiko adanya para perampok yang berkeliaran di jalan. Resiko adanya binatang buas yang mungkin saja membahayakan mereka. Kesulitan fasilitas, kekurangan air dan makanan itu dihadapi di tengah-tengah keterbatasan perbekalan mereka yang kurang. Ketegangan sosial yaitu terjadinya permusuhan antara suku-suku di tempat-tempat desa-desa yang mereka lalui. Urang do masa yak kamanginang termasuk merazia pemeriksaan ni tentara Romawi tu akan sedang menjalani sensus penduduk. Luar biasa tantangan ini. Alai di bolusibana doi. Ceritana doa kamanginang murah. Dunginak kok mana sida. Sia dia nak dengan ni. Sia Galilea, tuluk Judea. Sahak matu.
Dang pola huduka kita madokoni, alai memulus pitu borngi pitu hari di perjalanan dengan berbagai kesulitan. Bagi kita itu sudah seperti mimpi. Molo hita ibu ibu napasogit madalani tiki sekolah SD SMP bui 2-3 kilometer anggon waingon jauh kali nganinna. Mas ada kenyataan apa tuduh perjuangan hebat yang bisa saja ini behind the scene. Itu di balik layar yang terang terjadi tentang kelahiran Tuhan Yesus. Alai nak kaningani songon aman na bertanggung jawab ibana di lugahon ibana do parauna. Berjalan dari Galilea ke Bethlehem, itulah yang dialami dan itu juga manginang odo tong nagabe gambaran ni perdalanan ni ngoluta songon halak Kristus kita. Suami dan istri, keluarga bersama dengan anak-anak menjalani kehidupan yang sulit untuk mencapai satu tujuan, terkadang juga kurang makan, kurang uang, kurang tenaga, banyak kesulitan yang sedang dialami oleh banyak orang. Tetapi apa yang dibutuhkan? Odok kamanginang berjalan bersama, rap merdalan mengadopi. Nengok kana manginang murado marsi salah-salahkan, saling menuduh. Alani homei. Hodo pa bebeni. Asugari so kita si Josepon. Tu sada melu zanai. Nah. So binotong na Burunisio din namuse. Dangi dok di bahana song ini diperjuangkan dan inilah yang menjadi cerminan bagi kita. Sahala ni sahalak ama di tengah-tengah ni keluarga boy diperjuangkan sehebat apapun tantangan yang datang merusak dan mengganggu keutuhan keluarga. Do tugas tak kamanginang merespon natalon. Molo nang mar keluarga di sana dibutuhkan kebersamaan yang saling menopang dan menguatkan. Ima sahala tak kamanginang. Molo nunga marsahala hita nak kaningani mardala saurdot dungi sahak mahita tuakkana tinuzuni rohatta sahak mahita tuakkana taparsita. Dalam hidup keluarga dibutuhkan kebersamaan yang saling menopang dan saling menguatkan. Idokon halak Batak ai godang ai laut dus ni rohado si benda saut molonga dus rohado ina ditongani baga saut dus sudi. Alai tungulon name pei molo sudus roha marsigariangan dos sudi. Ikut dos do roha. Itu di keluarga. Bagaimana di gereja apalagi? Adang dorahita tiki tahun 2004 nadohok bona tahun di distrik amang si Majutak. Itu amang preses molo marpungu apa ama gaza pibu idoi lapa. Pekerjaan besar bisa diselesaikan. Nang pinian ina zagodo tong mulu marpungu ina dulu pibu di papida. Berarti mulu marpungu hita sudi do boy taula. Odo hal na luar biasa nagabe potensi di hita. Ido sajok ai godang ai laut dos ni roha dos ibanda saut. Saut do laut ta mulu dos rohatta. Alai mulu sudus rohatta ulon name mepe sursardo hita bainonna. Disima sahalat tak kamanginang. Disima wibawa, disima karisma ni kehidupan ta songon akan porsea hita diadopan ni debata. Alanido perjuangan ni ngolut taon molo tapatuduhon hita songon akan porsea na bertanggung jawab. Ama tanggung jawab na ditongani bagasna, ina ditongani bagasna. Sude hita diganup akka relasi sosial ta porsea mahita saya nasaut dua kaulautai dohot na tinuju ni rohatta. Sa roha sa pikiran rap dohot ina ama dohot ina rop akayanakon saut do ulauna. Molo di patudon ama tanggung jawab na ditonga ni huria nang parpunguan. Hasea diaka na niulana. Hatani debatado na madokoni tuhita kamanginang. Dan memang itulah yang dibutuhkan di zaman ini. Hasa daun ni zolmana porsea ama di tonga-tonga ni punguan. Lam tabba mabilangan ni anggota punguan kor ama Salom, ama Jericho, dohot ama Huria. Unang pula tabba be punguan na. Ngasay be.
jumlah ni anggota nai mataba. Alana malutaba no repot do mabed jadwal latihan nion. Pai matabang gereja ta. Taba mabilangan na arong semangat aura positif dari pancaran yang sedang terjadi malam hari ini. Iman Natal tahun. Apalagi maka suara-suara merdu suara indah terbigi nakkaningani napa tu begihon potensi na luar biasa di hitak kamanginang lumobi madia ka amani huria napa tuduhon sada kesungguhan alai jangan berhenti hanya pada Natal, lanjutkanlah di tahun 2025. Mangarade mamang sekretarisnya ka kurun lah jalo daftar baru arong gua nong kagwar-gwarni tu si mau dipilih mamang na dia unang pola dong gabi songod dia ise namirang songon na hurang mantak suara dua nian tu sama ubah torin nama isan hurang mantak suara opak na isan do tababah do takana asing, sehingga kita membangun gereja kita ini menjadi sesuatu kekuatan yang bisa berdampak luas kepada orang lain dan juga kepada kita semua. Alani nang pedang sahat do pehita tu Natal tong mapasahaton selamat Natal matuak ka manami saluhna di bagasan semangat Natalon mengamar sahalah hita di bagas sadani roha saurdot tita sauk makana taparsita di tonga-tongani bagas tabe amen do di tongani huria asa jupang nadinggan marhiti perbuini Natal ta amen. Mau lihat mali Tuhan taruli hami di sude akka barita nauli nang pinasahatnya kamanami nakin marhiti liturgi si pajojoron nasida na marliat-liat gabe sahat sada barita nauli sian panopaon sahatu na pabuahon hadada budi zolma tu dosa pakoroni dosa baga-baga haluaon sahat rodi na pinasautmu baga-baga mi marhite hatu tubuh ni Tuhan Yesus Kristus rodi pajak konon nami di barita nauli marhite sadangulu na lampita pinapita ni tod di porbadia atau ngali Tuhan ido jamita nabuhi pahituton nami saha rodi tikion lau mamaritahon holong ni roham dihami asa hupatudoh kami holong ni rohan nami maradopon dongan nami maradopon pangisi ni bagas nami songotona ni tema perayaan Natal boronginon asa gabe akka aman namar sahala memiliki karisma dan wibawa jala partodion na boy patuduh tanggung jawab gabe malim di tongani keluarga dada holan narikot di akka perdagingon si pangano do parabiton alai tarlumobi Tuhan ngulu partodion alani ali Tuhan nami manangahape apala ditikion na gabe pergumulan nya kamanami na patupa perayaan Natal boronginon nasida saya si roham mali Tuhan sayurupi nasida laho patupa akka ulon nasida si ganupari unang gabi manggale molo jupang hamaolon alay songot tonani hatam maniru si Joseph di tanggung jawab na manugihon si Maria sahat tu pasauton panurirangon nyaka panurirang narobi ikut di Betlehem Yesus Kristus tubuh songonima perjuangan nyaka ama di tonga-tonga ni huriab boronginon sahat katikina nang rodi pardalanan ningulu nasida laho humokop akka dongas sa bagasna ina rabdot ianakon sude matahi akka pangisini bagasna unang luas nasida Tuhan gabi gale apalagi unang luas madele molomaol dia dopi alai pahiras roha nasida ay donganam modo nasida songo paddonganim tu si Joseph dinamardalan nasida songo ni dao sian Galilea satu Betlehem. Mau lihat ya Tuhan gabi peliamma akka barita nauli na pinatubegehon nya ka ama marliturgi di bagas boronginon pasanga pengguarmu na badiai jala mulak kami Tuhan buanon nami ma jalahu hanguluhok kami sayurupi manang akaina nami di tonga-tonga ni keluarga laho menopang dohot mendukung akaulon ni ama anggiat jupang sadani roha dos ni roha pasauton akka ulaun na denggan asa marlas ni roha nasida majalo denggan ni basam tujuluanon say pada wakana saholso urupi nasida makkamonakon ngulu ni keluarga tu dalal lomo ni roham pasu-pasu ma panitia na makkobasi ulaonon ali Tuhan na niuluhon ni amang ketua nami amang sigalingging rapdohot
sekretaris bendahara rodiaka seksi-seksi. Nasida petaru 5 didenggan di basam. Hati tungape honomu haduan akaulaon nobal gadope. Asa saurdot nasida tuhas saluhuna. Horong ama di tonga-tonga ni huriam. Pakeom mujala para romu nasida. Pasu-pasu makan aniulani tangan nasida. Napi nikiran ni roha nasida na Bartolomo ni roham. Songoniak ka rencana-rencana di tonga ni keluarga saluhuna. Pinuji maguarmu marhiti-hiti Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tahalasom mahatani debata marhite na maridehita. Ditikina maredium mahita pasahaton piliata. Suru-suru marende
tangyakon mapiliata. Hali di bata ama namin na di banwa gijang hodo haroroan ni saluhut si lehon-lehon na dinggan dohot nasa ulibasa na mauliutus. Hupasahat hami masian na nilihon mitu hami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na husus di julom. Pasu-pasu may jala ramoti. Asa huparhasya kami pilihanon pati bulon harazaon mo di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohan nami marhite-hite todim. Asalam hutada hami godang ni silehon-lehon mi tu hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Rap hita mangidohon di bagasat tangiang hatopatay. Ale ama nami na di banwa gijang. Say pilak bali. Say roh maharajaum. Say saut malomo ni roham di banwa tongaon songon na di banwa gijang. Lehon matuhami sadarun hanguluan siapa. Sesa madusan nami song panesayan. Di dosa ni dongan mamurus. Unang hami tugihot tu pangujunan. Palua mahami sian pangago. Hai hodo na punah rajaon. Dohot hagugoon. Rodia sangapos saliling nililing na. Asini rohani tu hatta Yesus Kristus. Dohot holong ni rohani debata ama. Dohot parsauran nito di parbadia ima na madongani hamus saluhutna. Amin. Selamat Natal madihita saluhutna. Hudul mahita jolo dinganat tabe hu mata jalang akadongata hu pasata mima tu panitia laho manguduti acara tak butima. Tes, halo. Tes, ha? Iya. Salam. Songon na hurang ringkas sabi, hurakisa. Salam. Salam. Mau lihat di acara-acara pala partikyanon, sah mahita di acara na mangihut. Molo secara ibadah nunga sabe Natal ama na pinatupan ni Huriata. Acara na mangihum muse anong lupe patupauta ima di kata sambutan dohot di door prize Natal na pinatupan ni ima panitia ama Natal ni Huriata. Alania manginang sotong mulat bejo hita. So nilong ni tema ni Natal ni ama apa di partikyanon asa tada so nilong nga marsahalate mardala sa uluran jala uliak kana ni ula. Jadi di samping ni ama gabi ama na marsahala ama ni Huriata di Borginon narongdo dihamuak kay nami dipuri ni amatta napaborhatol na kaningate alas mo iyo gabi gate-gate nga mataon apalay tiyo-tiyo suarana na kaning anani sa dukta tinggal hojo inang amata salilok susahilo pe ima di acara na mangihut anani partikyanon tauduti ma acarata ima di kata sambutan siang ketua panitia Natal Amang SM Sigalingging. Waktu dan tempat kami persilakan. Salam. Semua orang semangat. Salam.
Selamat Natal ama Huria HKB Cimanggis Madihita Salutna. Nau para sangabi ami, amak padita nababan, amak padita tapu bolon, nau para sangabi ami, amang parhalado, inang parhalado ami, nang disude akka ama Huria HKB Cimanggis, dohot akka undangan, suang soni, ketua kategorial ama beserta jajaranna. Parjolo maita mandok mauliate tutuata pardengam basai disude asi holong ni rohana nama ngiring-ngiring daging do todita di pargulmit ni ngoluta si ganupari boy hita horas jala marhai pason. Selamat Natal ama 22 Desember 2024 Madihita Salutna. Jadi tabuk kamajolo tertib acara teyamang asa tong mai tabu mula kate marpangido majolo hami rak majama ita amang temani Natal ta malamon sada 2 tolu holat temana ima kurang semangat deh rak majama jolo ita amang temani Natal ta malamon sada 2 tolu. Mau lihat gabe aman amar sahala mahita tutu di keluarga ta mardala denggam masude akan taula jala haseama na taula tujulanon saya di pasu-pasu tuam ma hita saluhuna mau lihat dohonon nami siap panitia di sude akka pangurupion saran kritik masukan dina patupahon acara ta sadarion molope adong amang inang naurang lobi di perayaan Natal amaon marbawenom mamu sayang gia ma Natal sadarion mambuan sukacita dihita saluhuna asa songon hidup dina tua-tua ma rohon nami didurung ma situmba laos dabo pura-pura mamasu-masu ma Yesus Kristus tuata asal lehut mahita marlas niroha. Selamat Natal Madihita Salutna, damai Natal Madihita Sasudena. Selamat menyongsong tahun baru 2025 Madihita Salutna. Mau lihat Horas. Iya, tabajo tok tepuk tangan semuanya meriah. Semangat nama kita tadi. Alana asing do partikian di napatupa Natal ama ni Huriatta. Jadi akka generasi-generasi akka omma na paling terbaik sina terbaik kate. Ang giyak mo sa ito akka rin na mangihut. Akka na luminggan buhay tapatupa songon Natal di ama di Huriatta. Jadi ya, napaduahon saham mita atau door prize ate. Door prize songon nidok ngemang panitia nak kaning di setiap lilin di kertas na yang bulat adong nomor di si. Taparaw bejo na. Ido di sido besude. Ido. Jadi sistem kocok doon. Anon molo isa na majoput di patubigi humma nomor na asa tabiring be makna dihitate. Jadi alani di hamu panitia nami. Nunga mangara di hamu? Iya. Marhition hupagiru hami. Oh ido. Hupagiru hami. Asaroma amang Ketua Panitia Natal nama job nomor pinasaha partikian jadi melihat mak di MC jadi nada botan dor persona mang dang nadi bebain
akka pasu-pasu ni Tuhan iro nada botanon. Yale sudah itu dari pasu-pasu ya mah. Iro kan? Tiga do amang MC. Ya, Sarema Barjolo. Oh saya do. Jadi di kertas lilit tay amang adong do nomor. Jala tabo manno tu mulak nomornya ya amang asunak tinggal sampah di garis jaton. Amang malang supabohon. Ya. Oke, mulai dok kena amang MC langsung main nak. Door prize pertama jatuh di nomor 184. 184. 184. Ada. Ada. Dihitung sampai 1 sampai 3 nanti. 184. 184. 1. Ada. 184. 2. 184. 1. 2 kali. 3 kali. Berarti diundur ate. Jadi pos baru hata. Pila sahab musemang. Sahali cabut. On molo door preson adong 20. Jadi anon sahalak natapangido na majopuk nomor 5. 5 sahali panjoput. Diudu tiawang mak. Jatuh kepada nomor 150. 150. Iya, maju ke depan dang. Buat kamu harus meneh. 150. 150. 150. Iya. Son inang, son, iya. Ya. Dapat 2. Iya, diuduti amang muse. Sampai 5 harak, nada potan. Sampai 5 deh, Mang. Oke. Menghadap. Dikocok juga, Mang, dikocok. Yang kedua 027. 027. 027. 1 kali. 027. 2 kali. 027. 3 kali. Berarti dengan dong nama buah nate. Iya, diuduti Pak Musia, Mang. Alana kaning 027 dengan dong ngalakna batal. Oma Muse 089. 089. Iya, ada 089. Maju ke depan, yuk. Maju ke depan. Itu di bawah kertasnya. Itu kamu menghadap sana Nang dah. Iya. Oke, benar. Sah. 089. Oke. Yang ketiga, napa tuluhun? Asa tabiginang. Ano dangadong besiaran ulangan nate. Borodong taputucon dang dapat be. Dan gue mau bisa diulahi. Terus namang mak. Nah patuluan 3-0-1. 3-0-1. Iya, inata hala inak perbaju kuning. Rohamu isoda mata. Iya. Iya. Jong mainang. Napa opat tuh namang? Napa opat tuh? Napa opat tuh?
Iya, mana tabi alanon akatipi don. Si 32 ini sudah 3, 6, 7. 3, 6, 7. Ya, 3, 6, 7. Bahwa anak kain ada apa tadi? Nabuhado lipinya kamaon noy. Iya, Roma mo inang. Bah, hala inang ketua. Iya. Oh matong, may lo na marsahalat amay napalimahon. Oke, nomor terakhir sian ketua panitia teh. Ini Mang MC. Napalimahon, iya. Angkon luar biasa nomor 0. Mar putar-putar, saputar pun. 3, 6, 0. Ya. 3, 6, 0. Iya. Ayo. Alang niyon ay piga teh. Teka linggi. Ay masa dong mo. Ay dua. Barang. Bah. Ay wado. Oke. Jadi kebetulan adok salah teknis teh. 2 nomoron. Alai kupasahat kami matola amang. Marga teh nak amang. Amang marga si bulon. Oke, jadi nunga si pulbe 5 harak. Alani magido hami tu amang uluan ni huriata amang adol tasman nababan lahu pasahaton bingkisan Natal. Dihamu par musik ngami. Baik kamu ma musik naho bartusi. Kalinging. Iya, dipoto. Iya. Foto. Bah, ay basa gabi ang ulwat magpandita, naman mo to deh. Tangarang be, oke, sip. Iya, mau lihat Pak. Selamat ya bagi yang sudah dapat. Dia mau panitia namin, sa paling kamu jok kan nomor rete. HP dapatan MC, ate. Mau lihat Pak di luar. Jadi acara namang ihu museh. Kata sambutan. Sian Ketua Seksi AMA, partikular pinasahatu amang JP Raja Guguk. Mau lihat Shalom. Horas marihita saluhuna. Perjuru sahali mandok mauliati ruhita tua mata perdinggan basai ala dilihat do dihita hai pason. Apala ditikyon ima na merayakan hari hatu tubuh di Tuhan Tuhan Yesus hita ima na pinatupani ama huria HKBP Resort Cimanggis. Nau persangapi hami ulun nami amang pendeta ana baban suang songonima nang diamang pendeta itam pubulon. Nau persangapi hami totong amanami inanami perhalado ni huriatta. Nadi haholongi rohanami amanami inanami songonima dengan nakon nami saluhukna. Naro apradikon ima di Natal natapatupa di sadarion. Suang ni masaluhukna amanami nasubuhi di guarado inanami nasubuhi pe di guarahami sada persada. Selamat hari Natal madihita saluhukna. Puji Tuhan. Di bagasan Bornginon bodoh hita marlas ni roha. Merdalad do sudir akta kegiatan Natal tanah tapatupa di bagasan Bornginon. Sudah amang dang lepas sian kerjasama dohot dus nirohatta alani do akamang
terlumui ma diaka ama panitia doh di ama namar natal di bagasan Bornginon di dos niruhatai di bersama tai dokonokku do mauliate tanpa dos niroha do kebersamaan mustahil ada natalta di bagasan Bornginon alani salinai do honokku do mauliate tu hita saluhuna manindak lanjuti kebersamaan ta dohok dilas nirohatta di bagasan Bornginon perlu do botota au mas sebagai ketua seksi ama di Huriat tahun adong do program dia johok kami tu Huria asatong boy hita marlas niroha ima guarna berupa kebaktian Padang jadi direncanahom mau nonon di bulan 5 tahun 2025. Jadi berharap doa tu sudah hita amang baik ama kategorial dohot ama narosian sektor asara mendukung mahita di kegiatan-kegiatan na pinatupani Huriata khususnya untuk ama Huria. Jadi alani amang marpangidoan awan non bolo tumpe di bulan 5 asa hari ramadusi hita terlibat do sudah dison ama kategorial dohot ama sektor. Jadi ido amang marpangiduan au tu hita saluhuna aka amanami narosian sektor. Ido ko namang pedita nakaningan namar jamitani hasida. Unang berita baibe artina natuli kategoriali. Alai boy ma masuk hita mendaftar ma hita tu punguan nang wadong. Adong do ama Huria adong do ama Jericho, adong do ama Salum. Bebas kita memilih akamang. Natabuan namang bulosong usad diri pengalamakku. Natabuan na masuk kategori elon. Di samping kita artinya mencari apa namanya untuk memilihkan Tuhan. Tapi paling tidak song pengalamakku akamang. Taba sehat do perasaku dung masuk kau tu ama kategori elon. Buasa akamang. Di son mahita boy berinteraksi satu dengan yang lain. Songon usad diri, au dia masalum akamang. Boleh hubereng do sangat luar biasa amang. Sangat luar biasa. Rapat mengopi, rapat mekel. Gimana terjadi belum masuk kita tu punguan kategori ali. Jadi songo sadarion mungkin diberek hamudu hami berseragam mungkin. Seragam mami termasuk ma nong dipakai ni amang pedita sia atar songo ni mamang amang pedita na dua amang dua ta doh amang pedita. Jadi on amang mau lihat do doh notong artina di kebersamaan sampai sadarion au bolu hidup itu ngau pak bajuku dung masuk kau kategorial tapola lu jauh menur baju jatar songonima kamangate. Jadi mau lihat mah di kebersamata di tikion arong sauti nasi honokku khususna tu ama kategorial bolu hubereng gua mang hari tauta di bagasan Bornginon sangat luar biasa. Alay amang arong catatan dia sebagai ketua seksi bolu hubereng do bolu arong kegiatan ni ama gabungan. Songo contoh sadarion hita artinya yang punya hajat. Arong makurta nakaningan au sadiri songo lemas da au sebetulnya. Alana na hubereng tiki na latihan hola 20 halak do. Alai jong nakaningan boy 20 halak. Jadi di son wasa manakaning melep kurtai nakaningan. Bolu au madok ko namang na hurang latihan do. Jadi amang kebersamata tetap mata jalin atau kemang. Makana au sendiri amang sebagai ketua seksi selalu do bainokku dihita yang terbaik untuk memajukan Huriata dalam memuliakan nama Tuhan. Makana nak huruk akamang sangat bagus itu tudo. Jalan memang na tahun ini hita libur do hita alani libur do hita marnatal alani hal sesuatu. Jadi mau lihat mah dia mang pendeta nami di bagas 1 tahun non walaupun sebetulnya kami berdalih keuangan gereja tidak ada alaya mang pendeta mandokon
melalui dewan bahwa tidak ada alasan bahwa gereja tetap ada basado Tuhani namang perdita. Jadi mau lihat mah di Natal ta sa sabornginon bodo mardalan doho uli. Ya tersongoni mah cirohonokku. Mau lihat mah tong dohonokku tu panitia. Naung makubasi ulauta sadarion. Ubotor manga kalujamuna. Ubotor songon dia upaya muna. Kadangkala hita memang agak kesal sautik, kadang-kadang tabain rapot. Kola 5 halak ono palak gonaro. Puji Tuhan di bagasa Borginon. Walaupun songoni minimna tiki rapat-rapat, ternyata di bagasa Borginon diurupi Tuhan ido hita bodo merdalat doho dinggan. Alanya mang dohonokuma tu panitia. Saya di pasu-pasu Tuhan mahamuna, ditabai Tuhan ma akka silas niroha di hamuna. Songoni ma sautik kata sambutan sianau sebagai ketua seksi JP Raja Guguk mau lihat ma Horas. Iya, mau lihat mah di ketua amang seksi amate. Jadi amang mungkin kurang lebih kita langsung menadat secara personal. Alana omma mangon ketua seksi aman huriat haga biji manggis. Marga Raja Guguk na paling terganteng. Semua do halakon. 10 si badang. Jadi alani marpangido na kaling nasida asa dihamuak kay nanami. Asabuy mata jujuyak kamata marsaur di punga naman ni huriata soni dok ngamangod do nakaning dakoran na maredde ate gurang ak kaparbinotuan gabi mamora dia kaparbinotuan tarsingot dia kangulungulu siya pare jadi alani dihamuak kay nanami asa tabigi ma taulahum ma pangidon ni hala amang ketua ni seksi ama apala di partikianon sa maita muse tuna mangihut ima di door prize na padua ho nate. Jadi asa tong ma di pahatus inganan niya ka surat-surat na gonong-gonong ya rotasi. Akay na ngate sotong lupa sotok tarbali mamereng. Unang noro tujulu HP gabe dangino morra ay gabe songon na gabe hate. Jadi pertikyan ako basata mi tu amang ketua koinonia songon na majopo na sinurat. Asa Roma mo amang. Iya. Amang situa tegultum. Ido, mulu amang ano dapotan dapola. Taksa dang jadi. Songon niyo daw nakaning. Tole ma, hursu jo mang. Hursu jo ding gabain pabalik-balik. Anong ko disimik? Nomor 3 mang, songon nalilinggo. Aduh kamu inang ahrotas na ditiyo munay ano salah 0 7 5 075 ada nggak? Ada nggak? Rohama 70 075 ya bah ase hola nak kaina rosan nak kaningate sada bebe ama ya makta hebah tayo Roma mo inang iya jalo jo amang sekretaris sah do 075 sah iya oke napa dua musim mang 0 7 sia 079 dakpola daw siya 075 herobat lakar na sida 079 apa tuluhon 09 apa tuluhon 095 iya oke iya maju nang 095 lihat kamu jenang dalan ido dapat ada dapat duluan 095 songon narapata teh 0 majulani ido jal kamu jangan menggalingking 095 oke
Sah. Oke, sip. Sah. Selanjutnya 3-3-2. 3-3-2. 3-3-2. 3-3-2. Satu kali. Tolu dua kali. Tolu dua kali. Oke, iya. Dia nggak pangus. Napa paton? Angka pertama 0. 1-5. 0-1-5. Oh iya, Amang Sidau. Wah, luar biasa lo, Bah. Serena Marsiboto kalah kau, Bah. Itu 0-1-5 deh. Marsipalian kasih nomor nomor tuh ya, leto lima, nak pola sale. Itu. Namangi humus emang palimahon. Palimahon mangat deh. Ya. 2-1-9. 2-1-9. 2-1-9. Dangadong satu kali. 2-1-9. Dua kali. 2-1-9. Tiga kali. Ya. Oke, di jawab pemamse. Oke. Angka pertama 1-1-7-4. 1-7-4. Sada pitu obat. 1-7-4. Oh, ada di belakang. Iya, ada di belakang. Oke. 1-7-4. Roma Muinang 5, ya, oke. Jadi Hupangiduhami napasahatun hadiah bingkisan Natal tu amang ketua panitia Natal, amang SM Sigalingging. Mau lihat sama dia amang Sidauruk, amang SM Sigalingging, amang SM Sigalingging, bah. Iya. Anoma ra jolo kemungkinan lagi tutoran na sila. Partikelo ko pasatami tu katua seksi amate. Amang JP Raja Guguk pasaton. Dia mo par musik ngami. Asabe kamu mang musik nga naho partusi. Iya, badang akong nama mo to. Iya, dipoto. Dia jalo galingging. Dokumentasi doon, tu 20 tahun na lahoro. Baka be nabuhadat gabi siya mang uluat na nama mo to. Baka gabi ruas ago, ya mang tole ma. 1. Iya, mau lihat dia mamang uluan namin, amang pandita. Iya. Wah, pola anong menjemput hadiah, gulang ko teh. Budo dibuat sendiri. Oke, namangi humuse kata sambutan sian amang uluan ni huriata partikelo kupasahatami Hupangiduhami do hormat amang pandita Adolf Tasman Nababan. Horas madihita sa luhuna. Horas. Tong mamadua hali siya jamita dohot siyan sambutanon. Pasahaton selamat Natal ma tuhita sa luhuna. Secara khusus matuak kamanami selamat Natal makamang. Iya. Molo nunga boy tapatupa sada ulaon na membutuhkan kebersamaan di Bornginon ima pesta Natalon. Yakin dia doa kebersamaan berikutnya akan dapat kita selesaikan dengan baik. Salah satu program yang dirancang di distrik tahun 2025 IMA Festival Kategorial AMA. Jadi tugas ini ketua seksi AMA mau
koordinasi ma dot kolaborasi tu sudia ke ketua kur lahu pasaut tonon. Nah pasti akan manginang soal potensi bernyanyi Parjolo kita tidak diragukan. Paduahon keberhasilan di ulau ini tidak tergantung pada juara berapa kita. Alana mauldo papunguhon ama alanya keperkerijuan dohot aktivitas na asing dibutuhkan sinergi yang baik, dibutuhkan sesuatu yang bisa mengikat, apalagi mempersatukan. Di sido keberhasilan na sebenarnya. Anggo soal juara kan, anggo talenta bernyanyon pasti ada tingkat level-levelnya. Manang na tingkat piga hita. Dan apalagi nata target alai muluh hita sada mengadop tuluar apalagi ma dibagas lam sada hita saluhna alanido tasambuk ma 2025 di bagasan kebersamaan gereja yang sudah membuat tema orientasi pelayanan untuk 2025 transformasi pelayanan dan kelembagaan berarti kita membutuhkan transformasi lahu pasaut tonak kaulot tadi tonga-tongani huria. Odon no sada momen na magabit cerminat di hita bohado hita nang dihuriatta patupaw nakkaulaw na denggan. Ngata rancang di rapot parhalado wakana nang siulahonota buanon manot tu rapot huria di awal manang pertengahan manang minggu ke-3 Januari gudang doak ka siulaw ni. Alai wujudnya akan selalu membutuhkan kebersamaan tak kamanginang. Alani ama tarlumobi di bagasa sadani rohama laho pasaut tonulau ni songoni manang akaina laho patuluson menopang sudiaka program kegiatan dohot ulau di tahun 2025 salinai bersama kita bisa. Horas. Iya, salinai tepuk tangan tuh emang pandita tuh. Ngamali kita teh. Bunga teh. Iya, tahu mak. Jadi satu kena sabar mah kita mang. Inang ate. Sahalinay namon, salubong ngay namon. Namangi humuse door prize na papatom mate. Umala parpudi. Martang yang bima hita. Nabuy. Arana belgado hadiah non. Jadi hupangido hami mak. Tu amang ketua amahuria. Amang Erna 70 lahu macopok na sinurat. Iya. 5 mang. Sada sia kosong 190 bah bahasa amang bendahara tohodon boleh bertanggung jawab punya mangun tahu milau tuh bah atong baik iya sah do 190 enggak mulak mama mang anda pe iya 82 hon 201 Ano ko na punasa? Oh iya, bah, ay basa 2 hali. Punya papake? Oh udah, datang. Mana papake? Suruh papake sini. Papake. Amang si Toang. Kamu udah karoa? Iya, amang si Toang, roba tuh sol. Dah kamu jo. Oh, bagai inat tabe ni ahani amat teh. Luar biasa. Di gereja bersih bahasa roh harus sida. Tadaro si sada roh si urdut. Ulau tahun. Iya, saldo teh. Mulai teh mak dapat dulu na bang. 237 Iya. Nyonya Sinaga Buru Raja Gugu. Roma haminak tu dulu. Oke. Jalan menuju sekretaris sah do kan? 2. Iya, napa ton?
Napa obaton? 3, 8, 4. 384. Iya, amang si Hoping, gitu Oke. Nah, sah dokan 384. Napa 5 nomor berpudi? 1, 5, 4. 1, 5, 4. Iya. Oke nang, romamu. Jadi ngasih kop bete, ngasih pulbe, dapat hadiah bingkisan Natal. Hah? Oh iya, oke. Jadi basah, adong trobel 2. Saya mailnya sama 2. Ate, nabahado, natong gusong sinakaling mo sa kejadian nun. Buhado di hamu haputusan di panitia teh. Rapta jauh mana sida mana buhado? Hah? Sada do? Oto 5-4. Oke. Iya, jena salam mereng dua sida. Natar mamiding guang kay. Habe salam manilik. Iya, mau lihat ma di hamu amang ketua manihuria mang Erna 70. Partikelot tu pasata ma tu amang ketua panitia Natal, amang SM Sigalingking lah pasahaton hadiah bingkisan Natal. Iya, di hamu permusik kami, baik kamu memang musik naring-ringkar sih. Asa siap-siap jo perfoto bah. Ulang nama pendidata. Senak tenaga. Alai nata di sini guys, orang kat semua foto. Senang. Oke. Sip. Oke. Mula kamu di Bagasan Dame. Iya. Jadi sa tapahato macara tolate kebetulan nunga partikia berala humangan alai nak pesoma dialog ko sadanai bingkisan Natal tu panitiata hopar tu kesepakatan ni rapot na pinamasa ni panitiata marlabado kanalojen na asaw matong gabi inspirasi tu hita haluan nate jadi bulolo hita gabi panitia saya nalapotan do baik berupa materi apalagi paso-paso na sa tuhata marhite ko pangiduhami tu amang ketua panitia Natal SM Sigalingging na paduahon amang sekretaris tong amang Sigalingging na patuluhon amang bendahara DF Purba ay nakaning ka dapat tamo te tong sila dapat bingkisan ay te alay to lema iya nasib mo may borginon iya partikinon namang pasahata mo to amang pendeta na baban laho pasahaton bingkisan Natal tu panitiata Ido kalolar remang ibagasani iya dia mau permusik kami Iya. Tong masyak kami atas nama Parhalado ate, pasahatom mauliate di upaya ni ketua amang sekretaris amang bendahara laho pasoton ulaunon na niurupan di sudia kaparangan na seksi koordinator do tanggota. Jom matanda holong siak kita sudia ate dipakai maon boratiam memangon. Ikon ado non lalamuf mabenon. Pasatami mau dibagas alas ni roha. Ba si titik masih pagolang-golang pangarahut na tung songonope na pinatupa ni sude kategori ama budang mapinasuna musik borak dohara teh di borak negeri bade-bade Iya, ngabe? Wala te Pak.
Jadi saya nama kita tu acara naparpudia teh. Di hamu bagian konsumsi nami. Asa mulai mah dibagi si panganon. Di bagian konsumsi. Tabail waktu 5 menit. Asa marsagi teh. Asa hatop tersalurkan. Sudah ke si panganon. Seksi konsumsi. Di hamu seksi konsumsi nami. Jadi alaulun niama don, ama majo melayan ka hita terlumubi dia kaina teh sadari saporinginon, tak pola salaw. Ido, ama majo mangalyam mangan tuina. Seksi konsumsi dibagi mah dibagi. Naboy mate, naboy mengambil alih. Alanang ngajojor hubereng di samping, di sebelah kiri, sebelah kanan. Iya. Jangan sotong lupa hita di plastik tempat sampah teh, tempat sampah tetap disalurkan. Asaboy di daur ulangan non. Begitu selesai mangan asaboy torarong penampungan tempat sampah. Sotong adong jo manginang na mabuka teh, asa jolo di paludo tangiang. Memang ko partikyan nga bagas borngin na teh. Diusahakan ikut dapat sudah teh. Bohanong abe sudah, nggak dapat sudah. Oh, aladong na atik buhadang adong boy na marsi pangalos sapi, adong do ayam. Di patupa panitia do ayam. Adong na marsubang tu sapi, ate. Adong do ayam. Alay nang boy dua, nang boy gabi. Kung gabi, ngara pa bisude. Jadi buhay ta, so lang mahita dulat ta. Asa jolo martangi ang samangan. Nung gabi, okay, tuhamu, tuamang. Uluan namin amang pandita. Esro na baban, pasata mi partiga mabetang yang mga namang. Ala nang aluja amang nababan, nakan. Amang tapu bolon. Ngaso, sa tayo amang. Ngaboy tapalutang yangon. Hurang dobe di budin na. Tapasonang asa martangya kita. Martangyang mahita. Gog puji-pujian dohot hamoleateon di pasahat rohanami todopan mole Tuhan. Di pesta Natal ama ni Huriam hakabe Cimanggis di Bornginon. Nunga mardalan tung denggan marulupulup jelas malas roha kami saluhutna. Tuhan debata anggia mahatam akanaung hinatidakon nya kaamani huriam. Dohot akaid de puji-pujian. Dohot jamita nau kutangi hok kami. Anggia me marurat marparboy di bagasan ngulu nami saluhutna. Asa lam tujuluan nyariot tutuali Tuhan. Boy kami mardalan saurdot asa hasea naniula nami. Tuhan dilasti rohanamyon neng persaulihonon nami si panganon dohot si inumon nang rade di jolo nami. Jumulo pasu-pasu may makorhon hagugoon dohot hahipason na baru di pamatang nami. Atong hujalo kami mapasu-pason di bagasar roha mauliate holan marhite guarnya anakmu Yesus Kristus Tuhan si palwa kami. Amen. Iya. Asa si titi may nasyuhpa walang pangarahuna. Otik susadia na pinatupan ni ama ni Huriata. Tuhat naman naman kung kipaso-paso na.
Marsipangano mah ita. Ilo, jadi aladong do artis ni huriat tade. Artis guarna artis apala soise. Jadi sambil mangan dia ka natautang do punguannya apa? Dengan dora mangisi teh. Iya. Dihamu artis nami alai tong manakasi hame. Ati adong gope nasodapo ta si panganon. Adong gope nasodapo ta si panganon radino pe panitia law pasaton. Amak si Murian, amak si Aturi, amak si Hite, nang malero hamu. Oh ilo, isa man naboy mangisi suara, amak si Manulang. Iya. Bahaya mga dua mempermusik kami. Aso nang longol-longol na ho. Petero artista mga te. Jadi bulu tungok pe, bulu terpatu pa pe deon holan naman o pang te. Asa beda mang majo. Hidup ini adalah kesempatan. Unak pula patibu-tibu huwek kamu mang. Ala siap-siap pamortis namin dah. Iya. Iya, asa sambil mangan deh, sambil daur. Ulang lupa mga letesi. Aqua. Hidup ini untuk melayani Tuhan. Jangan sia-siakan waktu yang Tuhan. Hidup ini sudah jadi berkah. Hidup ini adalah kesempatan. Hidup ini untuk melayani Tuhan. Jangan sia-siakan waktu yang Tuhan beri. Hidup ini akan jadi berkah. Oh Tuhan, pakailah hidupku selagi aku masih kuat. Bila saatnya nanti ku tak berdaya lagi, hidup ini sudah jadi berkah. Ya, musik. Hidup ini adalah kesempatan. Hidup ini untuk melayani Tuhan. Jangan sia-siakan waktu yang Tuhan beri. Hidup ini hanya sementara. Hidup ini
adalah kesempatan hidup ini untuk melayani Tuhan. Jangan sia-siakan waktu yang Tuhan beri. Hidup ini harus jadi berkat. Oh Tuhan, pakailah hidupku selagi aku masih kuat. Bila saatnya nanti ku tak berdaya lagi, hidup ini sudah jadi berkat. Oh Tuhan, pakailah hidupku selagi aku masih kuat. Bila saatnya nanti ku tak berdaya lagi, hidup ini sudah jadi berkat. Bila saatnya nanti ku tak berdaya lagi, hidup ini sudah jadi berkat. Iya, ima jotu sih. Wajahmu, tiliw namin. Masolong be, dang marho sabi, wadin. Nggak salah. Atong malihar mate. Iya, boy mamusik. Adong ngabiak ka, boy naman yung pakulagot eh. Isip ito ho, bebas do ita. Ala, silang mga do pihita. Memang pas deh, molo kosongin na logistika teh, dang merdada logika. Jadi, alaw na yang lagi mangisi do be, amang siburian. Togi humado akka dongam, dangarong be, isi be dongam mo, roma joto son. Rojo, bah, siapa yang likolo sih. Nah, anggia. Dia mang site. Memang ade bajo mang ujudina lilu na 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 na. Kadang mangan do biade. Pertulu mangan. Itu soti pun. Dia orang naik. Ya, sada lagu sa kami sambil marsipangano kita teh ka manginang songon hata selamat hari Natal nami tuhita sa luhuna di barpungat di bartekianon di parama hatuhani dopa ngoluoki di paro Tuhani dopa todioki tumbasai basadoi Tuhan diloki Hitogua siana golabi
wujudi nalilua tangis doton diki wujudi nalilua daun sian ho Tuhan sai gulu dia taruh di parangolu oki di toguan siana labi Sembah Tuhan, Rodol Rajaku, Rodol Rajaku, di sesa Rodol Nasado sakit mana ejun na satu kanaya mang iya gudang-gudang talang ate kamang enak iya pamurnas tu daging saudara tubuh edo wujudi nalilua tangis dodon diki wujudi nalilua sian ho Tuhan sai gulu dia taruh di parangolu oki bisa gue di gue sian nagolabi Adik buhadong aka permintaan Buido mengidul lagu ala na lagu namin terbatas do Oke, Bema Adong masuk Peridina. Sada lagunay. Sada lagunay. Tugihon na Tuhan.
alani Horo tugiyona nangi hutonoku. Paturun jotik, paturun notik. Horona hihutonoku Ale Yesus, ale Tuhan. Ai malua tiara tarulia dung pajono tulabung mi lang bisa kuk hinauli bunga-bungai dan naboy pegang gua utahe Horama hubilit lagi Ali togi hodau Tuhan patuduh jalan bi Tuhan unang be paso puli luang sai berdua jono Tuhan bisa bukina uli doakan bunga-bungai dan nabon begang gua utahe Horama hubilit lagi Tuhan patuduh dalam bi Tuhan unang be paso buli luang sai podama bilit lagi Tuhan patuduh dalam bi Tuhan unang be paso puli luang jodoh Tuhan sai